Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тулта шатӑртатать раштав. Апла пулин те республикӑри пилӗк муниципалитетра хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗррине ҫирӗплетекен хут илеймен. Техника туянаҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх комплексӗсем уҫаҫҫӗ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗсем кӑҫал 5 миллиард тенкӗлӗх тӗрлӗ проект пурнӑҫа кӗртнӗ. 80 ҫул каялла окоп чавнӑ вырӑнта шырав отрячӗсен хастарӗсем. Чӗре астӑвӑмӗ фестиваль ҫӗре яхӑн ҫамрӑка Етӗрне тӑрӑхне пухрӗ. Урамра хӗлле. Юр кайса пӗтрӗ пулин те ҫанталӑк сивӗ. Ҫуртсене ӑшӑ яни виҫҫӗмӗш уйӑх ҫитет. Ҫак вӑхӑтра ҫӳт-тӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх объекчӗсенче 120 кӑлтӑк пулнӑ. Кун пирки Чӑваш Республикин строительство, архитектура тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Владимир Максимов влаҫра тӑрӑшакансен ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнчен Чӑваш Енре ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланнӑ. Кашни районпа хула ҫакна хатӗр пулнине ҫирӗплетекен хут илмелле пулнӑ. Анчах 5 муниципалитет, Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисем, Комсомольски, Шӑмӑршӑ, Шупашкар районӗсем тӗрӗслеве тухайман. Сӑлтавӗсем тӗрлӗрен. Объектсем промышленность хӑрушсӑрлӑхне тухайманни, хатӗр-хӗтӗре хута яма ирӗк илейменни тата ытти те. Вӗсем ӗнтӗ халӗ ҫыхӑннӑ хӑш-пӗр котельнӑйсене ҫӗнӗрен тумалла пирки. Ҫав ӗҫсене ӗнтӗ пӗтӗм район тепӗр отопительный сезонччен туса пӗтересшӗн. Ҫак замечанисене устранить туса тепӗр отопительный сезон валли ҫӗнӗ котельнӑйсемпе кӗресшӗн. Тепӗр ҫивӗч ыйту – парӑмсем. Вӗсем пӗр ҫулта кӑна пухӑнман паллах, ҫапах та вӗсене татмаллах. Самый нумай парӑмӗ ӗнтӗ халӗ коммунальный технологийӗн. Вӑл суд урлӑ уна шыраса илеҫҫӗ. Паян процедура банкротствӑра коммунальный технологи 800 миллиона яхӑн вон долгисем. Ытти долгисене ӗнтӗ районсемпе пӗрле майӗпен татса пӗтересшӗн. Ҫак ҫивӗч ыйтӑва пӗтерме кӑҫал кӑна 110 миллион тенкӗ уйӑрнине палӑртмалла. Республика ертӳҫи Олег Николаев парӑмсене чакарма пӗтӗм майсене усӑ курмаллине каларӗ. Чи пӗлтерӗшли – эпир хамӑр ҫине илнӗ тивӗҫсене пурнӑҫласси, палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Иритков. Ӗҫлекен ҫын ӗмӗртен хисепре теҫҫӗ халӑхра. Чӑнах та, тар тӑкакана пурте сума сӑваҫҫӗ. Анчах та тепӗр чухне ӗҫлес тесен те вырӑн тупма май ҫук. Шӑпах ҫак вӑхӑтра патшалӑх пулӑшма хатӗр. Социаллӑ контрактпа усӑ курса ӗҫсӗр тӑрса юлнисем усламҫӑ пулса тӑраҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Альбина Борисова чылай ҫул менеджер пулса ӗҫленӗ. Ача пӑхнӑ вӑхӑтра ҫамрӑк анне услам ӗҫне пуҫарма шутлать. Ҫемьере пурте ҫӗр ҫырли юрататпӑр. Ҫавӑнпа ҫак енпе ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр, тет усламҫӑ. Социаллӑ контракт пысӑк тӗрев пулнине палӑртать вӑл. Социальный контракт пире питӗ пулӑшрӗ. Уйрӑмах хамӑр ӗҫе пуҫласа янӑ вӑхӑтра. Пире 250 пин уйӑрса пачӗҫ. Ҫав укҫапа эпир илтӗмӗр мини-трактор тата рассада. Теплицӑсем турӑмӑр. Ҫак теплицӑсенче халӗ пӗр ҫӗр ҫырли ӳстеретпӗр. Тӗллевсем чӑнах та питӗ пысӑка. Пирӗн хӗллехи вӑхӑтра ӳстерес килет ҫӗр ҫырли. Хальлӗхе Борисовсем ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа чӳк уйӑхӗччен тухӑҫ илеҫҫӗ. Хамӑр алӑпа туса илнӗ ҫырла тутлӑрах та, пылакрах та. Чунпа ӗҫлесен урӑхла пулма та пултараймасть, тет ҫӗнӗ ӗҫе пуҫӑннӑ хӗрарӑм. Тӗрлӗ тытӑмра услампа ӗҫлеме пулать. Социаллӑ контракт Чӑваш Енре иккӗмӗш ҫул пурнӑҫланать. Ҫак вӑхӑтра 1200 ҫын хӑйӗн ӗҫне пуҫарнӑ. Программа аталанса кӑна пырать. Ҫитес вӑхӑтра ку енпе ятарлӑ курссем те йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Надежда Макашина, Бахтияр Велиев. Килти хуҫалӑха аталантарма социаллӑ контрактпа анлӑрах усӑ курмалла. Ку ял ҫыннисене хушма тӗрев пулӗ, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тунтикунсерен иртекен ларура. Услам пуҫарма, хушма хуҫалӑха аталантарма, ӗҫе вырнаҫма. Социаллӑ контракт шӑпах ҫак енсемпе ӗҫлет. Ӗҫ пуҫарассине илес пулсан, сӑмахран, 250 пин тенкӗ парса пулӑшаҫҫӗ. Нухрата тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗр, тавар туянма, пӳлӗме тара тытнӑшӑн тӳлеме усӑ курма май пур. Кӑҫал Чӑваш Республикинче 2500 ытла ҫын социаллӑ контрактпа усӑ курса хӑйсен тупӑшне улӑштарма май килнӗ. Вӗсене ӗҫе вырнаҫтарнӑ, услам ӗҫне пуҫарса яма пулӑшнӑ, харпӑр хӑй хушма хуҫалӑхне тӗрев панӑ. 2021 ҫулта ҫакна пурнӑҫлама 400 миллион тенкӗ яхӑн бюджетран уйӑрса панӑ. Ҫитес ҫулта ҫак ӗҫе малалла тӑсӑпӑр. Хушма хуҫалӑха аталантарма 100 000 тенкӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Ку тӗреве илес тесен хӑв ҫине ӗҫлемелле. Мула выльӑх апачӗ, мӑйракаллӑ шултра выльӑх туянма, тӑкаклама май пур. Ку пулӑшупа хальлӗхе сахал ҫын усӑ курнӑ. Ҫак ӗҫе анлӑлатмаллине палӑртрӗ те ларура республика ертӳҫи Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков. Кӑҫал Чӑваш Енре 4,5 пуҫ тытмалӑх выльӑх-чӗрлӗх комплексӗ ҫӗкленӗ. Ҫакӑ палӑртнинчен 500 пуҫ сахалтарах. Кӑҫал хута ярса ӗлкӗреймен объектсене ҫитес ҫул туса пӗтереҫҫӗ. Ҫӗнӗ витесем сӗт сӑвӑмне ӳстерме, аш-какай илессин кӑтартӑвне пысӑклатма май памалла. Вӑрнар районти комплекспа эпир те паллашрӑмӑр. Чӳречине те уҫса ярар, Малтикас Ялтӑра ялӗнче чӑваш юрри янӑрать. Савӑнмалӑх сӑлтавӗ те пур. Кунта кӗске вӑхӑтра 400 пуҫ тытмалӑх пӑру вити ҫӗклесе лартнӑ. Кашни ҫул эпир пирӗн поголовье хӑпарса пырать. 10% эпир стадо хӑпартса пыратпӑр. Пирӗн ӗнесем, соответственно, пӑруласа пыраҫ. Пӑрусам илеппӗр эпир 84%. Ҫак витере пирӗн шутлапӑр, что 3 уйӑхран пуҫласа 6 уйӑха ҫитиччен ҫитӗнтерепӗр. Хыҫҫӑн ярапӑр тепӗр витине. Хальлӗхе ҫӗнӗ ҫуртра тынапа вӑкӑрсен хисепӗ сахал. Кунта ӗҫлекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, вите тепӗр 3-4 уйӑхранах тулмалла. Пӗр вырӑнта чарӑнса тӑрсан аталанасси пулмасть. Ҫӗннине шырамалла, пурнӑҫа кӗртмелле. Ҫакна мала кӑларать те хуҫалӑх ертӳлӗхӗ. Выльӑхсене ӗрчетмешкӗн ялан ҫӗнӗ меслетсем туса паратпӑр. Мӗншӗн тесен вот сӗт суннӑ чухне вӑл сӗчӗ кӑна мар, унта ӗни те кирлӗ, пӑрусем те кирлӗ. Ҫавӑн пекех вӗсем валли пурӑнмашкӑн ҫавӑн пек лайӑх фермӑсем кирлӗ. Эпир нумай ҫӳресе хамӑр ҫӗршывра кӑна мар, ытти ҫӗршывсен те ҫавсенчен вӗренсе ҫакӑн пек технологи хамӑр пата кӗртсе пыратпӑр. Вот паянхи кун ҫакӑн пек пысӑк комплекс вӑл Чӑваш Енре ҫукпа пӗрех тесен те юрать, Российӑра та сахал. Хуҫалӑхра паян 5 050 пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх шутланать. Вӗсенчен 2035-шӗ сӑвакан ӗне. Кунсерен 40 тонна сӗт республикӑри заводсене ӑсанать. Ҫӗнӗ витесем уҫни кӑтартӑва тата та пысӑклатмалла. Ҫакӑн пек витесем уҫмасан малашне сӗт нумайрах суса илесси пирки, нумайрах аш-какай туса илесси пирки калаҫма паллах йывӑртарах. Кунта сывлӑшӗ те ҫителӗклӗ, ҫутти те урӑхла, технологисем те урӑхла. Ҫакӑн пек комплекссем строить тусан паянхи кун патшалӑх 40% тавӑрса парать. Пирӗн республика хыснинчен 15%, тепӗр 25% федераллӑ бюджетран тавӑрса параҫ. 40% каялла тавӑрма пулать. Пӗлтӗр виҫӗм ҫул туса пӗтернӗ хуҫалӑхсем, ҫак фермӑсем тунисем, кӑҫалӑсем пурте ҫак пулӑшӑва илсе пӗтереҫ. Кӑҫал Чӑваш Енре ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗсем 5 миллиард тенкӗлӗх тӗрлӗ проект пурнӑҫа кӗртме пултарнӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата нумай тӑрӑхра ҫӗнӗ витесем уҫӑлмалла. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут ӑста конкурс иртрӗ. Унти ҫӗнтерӳҫӗсем тата халӑхпа ӗҫлекен специалистсем канмалли кунсенче семинарта ӑсталӑха туптарӗҫ. Пресс-секретарӗн мӗнле пулмалла-ха? Хыпар хатӗрленӗ чухне мӗн шута илмелле? Ҫак тата ытти ыйтӑва Раҫҫейри экспертсем уҫӑмлатрӗҫ. Хыпар. Вӑл савӑнӑҫли те, хурлӑхли те пулать. Хыпара хатӗрленӗ чухне хӑйӗн йӗркине пӑхӑнмалла. Паллах, пресс-секретарьсен хӑйсен сӑнлӑхӗ те пулмалла. Мускавран ҫитнӗ ӑстасем ҫак вӑрттӑнлӑхсемпе паллаштарчӗҫ те халӑх патне хыпар ҫитерекенсене. Пресс-секретарӗн икӗ енчен вӑл хӑйӗн имиджӗ пулмалла, хӑйӗн пресс-секретарӗн. Пресс-секретарӗ, если имиджӗ пулмасан, уна итлемеҫҫӗ, шухӑшламаҫҫӗ ун ҫинчен. Вӑл хӑйӗн имиджӗ должна быть. Иккӗмӗш имидж ҫав организацин мӗн ячӗпе калаҫать, камӑн ячӗпе калаҫать, ҫавӑн имиджӗ. Ҫавӑнпа тепӗр енчен шухӑшламалла вӑл. Вӑл мӗнле аудиторине тухса калать, вӑл мӗнле аудитори валли ҫырать. Лекци итленипе ҫеҫ мар, хушусене те пурнӑҫлама тиврӗ пухӑннисен. Хулана ертсе пырасси ӗҫлӗ вӑйӑ. Пресс-релиз ҫырма хӑнӑхтарни пухӑннисене малашне ӗҫре самай пулӑшмалла. Ҫакӑн йышши семинарсем вӗсем, паллах, пире ӗҫре питӗ кирлӗ. Вӗсем тата ытларах пулсан пире тата та интереслӗрех пулӗччӗ. Ҫакӑн йышши семинарсем вӗсем пире малли ӗҫре, кашни кунхи ӗҫре ӗҫе тата та аталантарса пыма пулӑшаҫҫӗ. Пиар-специалист вӑл хӑй ҫине ӗҫлекен ҫын мар. Вӑл мӗнле структурӑра ӗҫлет, ҫав структурӑна аталантарса пырать самаи енӗпе. Телевидени ҫинче, радио ҫинче, хаҫатсенче те пичетленсе тухаҫҫӗ вӗсен ӗҫ-хӗлӗ ҫинчен. Ҫак хыпарсене халӑх ӑнланмалла, халӑх чӗлхипе ҫитерни тата питӗ паха. Мӗнпур пиар-специалистӑн хӑйӗн имиджӗ пулмалла. Вӑл соцсетьре мӗнле пулни, вӑл ҫынсемпе мӗнле калаҫни, журналистсемпе мӗнле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени, ҫакӑн пӗтӗмпех унӑн имиджне калӑплама пулӑшать. Халӗ вӗт-ха питӗ интернет анлӑ сарӑлнӑ, ҫавӑнпа та ман шутпа мӗнпур пиар-специалист хӑйӗн имиджӗ пирки шутламалла. Кану кунӗсенче Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тунӑ паттӑрсене халалласа «Чӗре астӑвӑмӗ» фестиваль иртрӗ. Унта республикӑри шырав отрячӗсен хастарӗсем хутшӑнчӗҫ. 3 кун ҫамрӑксем ӑсталӑх лаҫҫисенче тӑван ҫӗршыв историйӗпе тӗплӗнрех паллашрӗҫ, вӗренӳпе культура программисене хутшӑнчӗҫ. Аваллӑхсӑр пуласлӑх ҫук теҫҫӗ халӑхра. Ҫак каларӑша аслисемпе пӗр танах ҫитӗнекен ӑру та лайӑх ӑнланать. Кӑна вӗсем «Чӗре астӑвӑмӗ» фестивальте тепӗр хутчен ҫирӗплетрӗҫ. Шырав отрячӗсен тӗл пулӑвне Етӗрне тӑрӑхӗнче ирттерме те ахальтен суйласа илмен. Шӑпах унӑн ҫывӑхӗнче Сӑр хӳтӗлев чикки иртет. 80 ҫул каялла окоп чавнӑ вырӑна фестиваль хастарӗсем те ҫитсе килсе асӑну хӑмине лартнӑ. Пирӗн исторический клуб «Драконы морей» ятлӑ. Эпир 20 ҫул ӗҫлеппӗр. Эпир пирӗн клубра школьниксене каласа паратпӑр, мӗнле пирӗн асаттесем вӑрҫӑра ҫӳренӗ, пурӑннӑ, мӗнле ҫапӑҫнӑ, мӗнле пирӗн ҫӗршыва хӳтӗленӗ. Чӑваш Енре паянхи кун тӗлне 49 шырав отрячӗ ӗҫлет. Вӗсенче 700-е яхӑн ҫын тӑрӑшать. Ҫак кӑтарту юлашки 5 ҫулта 3 хутчен ӳснӗ. Ҫамрӑксем тӑван ҫӗршывшӑн кӗрешсе пуҫӗсене хунӑ паттӑрсен ырӑ ячӗсене ӗмӗрлӗхе асра хӑварас енӗпе вӑй хураҫҫӗ. Паттӑрлӑх ҫулталӑкӗ ӗнтӗ вӑл вӗҫленсе пырать. Хӑйӗн логикӑллӑ шухӑш-ӗмӗтне вӗҫлерӗ тесе калама та юрать. Анчах та ҫак паттӑрлӑх ҫулталӑкӗ вӑхӑтӗнче ирттернӗ ӗҫсем вӗсем пирӗн халӑхӑн чунӗ ӑшӗнче тӑрса юлчӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн халӑх ҫак мероприятисене чунтан-чӗререн, пӗтӗм кӑмӑлтан ирттерчӗ. Ачасене ҫак ӗҫе явӑҫтарни питӗ паха тесе шутлатӑп. Фестиваль шырав отрячӗсен туслӑхне ҫирӗплетрӗ. Унта хутшӑннӑ пултаруллӑ яш-кӗрӗм пӗр-пӗрин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Ӑсталӑх лаҫҫисене хутшӑнса пӗлӳ шайне анлӑлатрӗ. Шыравра тупнӑ ӗҫсене фото ӳкерес, документа куҫарас енӗпе тӑрӑшрӗ. Вӗсен пархатарлӑ пуҫарӑвне регион ертӳҫи Олег Николаев та пысӑка хурса хак пачӗ. Ҫитес вӑхӑтра эпир ятарлӑ мемориала уҫӑпӑр. Ҫак Сӑр хӳтӗлев чикки тӑвакансене халалланӑ май. Унта ӗнтӗ эпир кашни район, кашни пирӗн Чӑваш Республикин районне те халалласа вырӑнсем туса хунӑ. Ҫавӑнпа та ман шутпа пирӗн ҫак ӗҫе, паллах, кӑҫалпа пӗтермелле мар. Кашни ҫул ҫак паттӑрлӑха халалласа тӗрлӗ мероприятисем ирттерсе вӗсене, паллах, асра тытса хавхаланса малалла ӗҫсене туса пымалла. Фестивальте илнӗ пӗлӳ ҫамрӑксене малашлӑхри ӗҫре пулӑшса пырӗ. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫа кӗртме хавхалану кӳрӗ. Етӗрне районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Роза Деменцова, Сергей Емельянов. Чӑваш ялӗсенче ӗлӗк-авалтан хут купӑссӑр пӗр уяв та иртмен. Халӗ те унӑн сассине илтсен ватти-вӗттин кӑмӑлӗ ҫӗкленет. Кил-ҫуртра хаваслӑрах пулать. Кашни хут купӑсӑн сасси тӗрлӗрен. Ятарлӑ пӗлӳсӗр ҫак уйрӑмлӑха сисеймӗн те. Шӑпах ҫак инструментӑн асамлӑ сассине илтме вӗрентет те Питӗр хулинчен килнӗ Игорь Шипков купӑсҫӑ. Вӑрнар поселокӗнче вӑл ӑсталӑх лаҫҫине ирттерчӗ. Сывлӑш кӗртменнипе хут купӑсӑн сасси те тасарах, илемлӗрех. Вӑл чуна тыткӑнлать. Халӑх патне ҫывӑх пулнӑран унра иксӗлми хӑват тапса тӑрать, тет купӑсҫӑ. Хут купӑспа кирек мӗнле кӗвӗ те выляма май пуррине калать вӑл. Кашни халӑхӑн хӑйӗн кӗвӗ. Ҫакӑ кӑсӑклантарать те купӑсҫӑна. Ӑсталӑх лаҫҫисем Чӑваш Енре 10-мӗш ҫул иртеҫҫӗ. Игорь Шипковран чылай вӗренеҫҫӗ ентешсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Елена Анисимова. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.